Bahan dapua nan dibali patang, wak latak amparo tampeknyo, siap tu wak lanjut masak untuak makan siang. Halo Bun, assalamualaikum. Awal video kini ko wak mulai sasuai pambahasan awal tadi, kalau wak nio manyusun barang balanjo nan wak bali patang. Kalau garam dan kawan-kawannyo wak latakan di boto ko, Bun, ko adalah boto bekas bumbu Kenjio yo, Bun, lah dicuci, lah barasiah. Iyo, walaupun bekas, nyo rancak, Bun, kokoh, makonyo ndak pernah wak buang doh, wak simpan se dulu lah, cukuik beko duo tigo, baru wak masuakan garam jo kawan-kawan nyo ka siko. Kan lumayan ko nak, Bun, daripado di plastik se perbumbuan wak, rancak wak masuakan ka boto ko lai, ha, labiah rapi lo nampaknyo. Nah, kalau untuak garam kasa ko kiriman amak dari kampuang yo, Bun. Sabananyo masih ado yang dikirim amak yang lain, cuman ari ko alun sempat maedit lai, Bun. Oke lah, lanjut. Di siko wak taruihan maisi garam yo, Bun. Kalau lah siap maisinyo, baru wak tutuik lai, Bun. Di siko bumbu ko wak tutuik arek sajo yo, Bun. Soalnyo Kenjionyo suko se manyenggol siko. Nah, patang tu ado lo bali sauri saos tiram, sambal, tu kecap yo, Bun, untuak pelengkapnyo. Pokoknyo kalau buek nasi goreng, mi goreng, kalau wak agiah saketek saos tiram tu makin mantapnyo, Bun. Ari siko wak taruihan videonyo yo, Bun, wak kaluaan bawang nak bali patang. Salain bawang, ado lo kantang, ado lo saketek lado. Kalau untuak lado setan ko, patang wak kandakan se 5.000 pitihnyo, Bun. Siap tu, baru di siko wak lanjut masak untuak makan siang. Pokoknyo, Bun, sambal kini tu campur aduk, ado ikan asin, ado jariang, ado lo tahu.